Siyabonga Thixo ka-Israyeli, siyabonga Nkosi yezulu, siyabonga melusi ophilayo, siyabonga Nzulu yemfihlakalo, siyabonga Nzulu yesimanga ezalisa umhlaba nesibhakabhaka ngamandla obuthixo bakho. Phakama nasemalanga, Nkulunkulu wethu ongcwele, sikunika izibongo, Jesu. There is none like you. There is none like you. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Ngegama likaJesu. Jesus, Jesus. Umlilo intenda yonke. Jesus, Jesus, Jesus. Egameni likaJesu lendawo. Ngegama likaYesu waseNazaretha. Phakama. Ngalo kaYehova. Iintshaba zakho zibaleke. Nasebusuku. Ngegama likaYesu. Thank you, Jesus. If I live. Oh, yes, for me. Ndiyabulisa ententeni ngegama lenkosi uYesu Kristu. Haleluya. Sibulisa umfundisi umnqumeni uTR Mnqumeli. Haleluya. Ngegama lenkosi uYesu. Haleluya. Ndibona kuthe cwaka khawuqala usecela uba kuthi wenze kahle wakhona. Khawuthi wenze kahle wakhona. Khawuthi uThixo wasezulwini unedinga lempilo yakho. Haleluya. Haleluya. Jesu thandwa ndim. Jesu ndiyakuthanda. Aselezwini ke kuxoxa Nehemiya chapter 13 sithandaze ngaloko igama lenkosi yelithi areliqonga lakho liyangilimitha liyangibambezela khalithi amen khawuthi namandla lento khawuthi namandla lento. Mntasekhaya, esasixhosa sidala uzayifunda mva kule nguqulelo ka-96. Malibonke igama lenkosi. Haleluya. Uthi ngale mini kwabaleswa kwiincwadi zikaMoses. Mini kwaleswa encwadini kaMoses. Encwadini kaMoses. Ezindlebeni zabantu. Ezincwadini zomthetho. Kwafunyanwa kubhaliwe kuyo ukuthi ama-Amon namaMowabi makangangeni. Kwathiwa ama-Amoni namaMowabi. Haleluya. Funda mntasekhaya. Ngokuba engabakhawulelanga oonyana bakaSirayeli enesonka namanzi. Yes. Esuka abaqashela uBhileham. Akamkhawulelanga uSirayeli. Lihlonipha uThixo okhwele entongeni kaMoses. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Yaphinda iJordani yahlonipha uThixo ohlele etyeyeni, yavuleka nayo kubini. Ibandla lapha ehlabathini bengena kwimida yaseKanana, bafika ookhazini bebalinde bephethe amanzi nesonka, ngoba iindaba zoba uThixo wenza imihlola, uFaro nempi yakhe bantywilise. Awufika kuma-Amoni nakumaMowabhi indaba zokuba abazukulwana baka-Abraham basendleleni bazothatha ilizwe labo. IBhayibhile ithi endaweni yoba TR baze namanzi kunye nesonka, kwasathetha isiqalekiso phezu kwaba bantu ukuze bangafiki apho baya khona. Hallelujah. Jesus. Awukacela usecaleni kwakho, khawuthi amen. Ithi kusententeni apha uamen yini? Oh, haleluya. Andiyazi uba zingaphi iziqalekiso ezithethweyo phezu kwakho, andiyazi uba zintoni ezathethwayo phezu kwabantwana bakho, kodwa ndibona uThixo wasezulwini ebusuku kunamandla endiwevayo. Cela losecamba ukuthi ikhona into ezakwenzeka. Khona into ezakwenzeka. Kuqhawuka izibopho ezinzima. Kuqhawuka amadimoni. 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 Ayabaleka. Ayabaleka ngoku. Eyothetha ingqalekiso phezu koSirayeli. Intongi yabona into engabonwayo, yabona iangel iphethe ikrele ivala indlela yakhe. Oh, haleluya! Ngoba thina silihlobo, yabona. Hallelujah. Amen. Yes, Jesus. Amaqhaga wabo avalela thina ayophulwa. Kunjalo. Uthi kodwa uThixo wethu uThixo wethu wayiguqula wayiguqula ingqalekiso. Hallelujah. Ithi meza amakhwapha akwafurehiwe. Iyatshintshwa ingqalekiso kaBhiliyam iba yintsikelelo. Amen. Hallelujah. Yonke into yathethwa phezu kwakho namhlanje le nto. Inamandla le nto. Yeah. Ndiva amandla agcwelisa le ntende. Jesus. Ehleli kwikona nekona. Haleluya. Jesus. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Kutshintsha izinto ezathethwayo. Amen. Kweminye imizi kwathiwa soze kwendiwe, Amen. soze kutshatwe. Ingalekiso kaBhiliyami iyathi, oh haleluya, efela umntu waseKayelitsha ukuze angafeli emanyaleni, angafeli Jesus. ekuthakathweni. Hallelujah. Kanti umoya wokuthakathwa. Wokuthakatha. Jesus. Yazi abantu abayazi kade uyambona uba uyithetha engekho kwi-authority. Ukusindiswa kwam, ndisindiswa nomkhulu wam, sasindiswa ngexesha elinye. Thi sasindiswa utata ehlutshwa sisisu. Wawukhona emngcwabeni kade utata usweleka ngo-2021. Thina sisindiswa abali-12, wabanika igunya phezu komoya naphezu kwezifo uba babaphilise. Haleluya, haleluya. Laa ndoda yasekhaya yathi, "Mfondini, umvile utata beshumayela?" Wathi, "Limvile." Wathi, "Utata namhlanje uyaphiliswa." Ngelo xesha utata ulele ebhedini. Ayisebenzi up until uyisebenzise. Isebenzile. Phezu kwezinto endandikhe ndaziva, sihlobo sam, ayikho into enamandla ukogqitha le. Amen. Into labantu kwagqibele. Jesus. Thetha nawe, xhego, inamandla le nto le. Hallelujah. Haleluya. Eli lafika umzi katata uphantsi uvalwa yimpundulu, lafika lagxutha impundulu. Haleluya. Kudala kwaqeshwa abantu, babhatalwa, impundulu ayihambi, kodwa kwafika lo mlungu ungabonakaliyo. Kaloku isecamba kwithi inamandla le nto. Inamandla le nto. Samthandazela utata. Inexesha elingakanani ingxaki yakho? Uba uyayikholwa le nto siyenzayo, iyasebenza. Hallelujah. Iyasebenza. Amen. Jesus. Ndathi, "Thini madoda, xa kandinamandla kangaka le nto?" Into ya, haleluya. Jesus. Nakuwe iyatshintshwa. Amen. Kanti iyatshintshwa. Iyatshintshwa. Ingalekiso Ingalekiso. kaphiliya. Jesus. Hallelujah. Njengoba nje iyenzeka. Hallelujah. Ilizwe likamoya iba yintsikelelo. Thank you, Jesus. Asivalele amehlo, siyathandaza. Thank you, Jesus. Khathali noba kuthiwa indala le ngxaki yakho, kodwa namhlanje uThixo angakunceda. Ufikile endaweni e-right ngexesha eli-right. Ubuthi namhlanje ndipha amandla, izinto ezathethwayo ziyatshintshwa, ziyatshintshwa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Phamisela isandla, abantwana bam. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit, Holy ayatshintshwa. Thank you, Holy Spirit. Phamisa izandla zakho ubukhona umuntu kaThixo. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Nkosi mfowethu, Nkosi mfowethu, Nkosi mfowethu, mini yakho le, lilanga lakho eli. Phamisa isandla saretha. WaseNazaretha. Abantwana bam Abantwana bam bayabuya bayabuya ekuphalaleni ngegama likaYesu ngegama likaYesu. waseNazaretha. Nazaretha. Isifo Isifo siyahamba siyahamba emzimbeni wam emzimbeni wam ngegama likaYesu ngegama likaYesu waseNazaretha. waseNazaretha. Nkosi Yesu, Nkosi Yesu, nceda ifemeli yam, ifemeli yam, nceda abazali bam, nceda abazali bam, nceda abantwana basekhaya abantwana ngegama likaYesu basegama likaYesu waseNazaretha. waseNazaretha. Sizawungena empini, sizawuthandaza. Jesus. Thank you, Jesus. Siyathandaza. Haleluya. Kunezinto ezifayo. Esafakwayo amabekelo ayafa ngegama likaYesu, ipoison ziyafa owazi. Egameni lenkosi Yesu, ukusukela namhlanje iziqalekiso ziyaguquka ziba zizibusiso emakhayeni ethu, phezu kwabomi bethu, egameni lenkosi Jesu. Nkulunkulu wethu namandla onke, zonke Nkosi izinto ebezisicinezela, zonke Nkosi izinto ezathethwa phezu kokuphila kwethu ukuze kwenzekile, Nkosi yezulu, isimo esidala sitshintshile namhlanje, ikhesi yasuswa phezu kwempilo yethu ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Onke amazwi anegative ayaguquka aba-positive ngegama likaJesu elinamandla. Nkulunkulu wethu, egameni likaYesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. Thank you, Jesus. Ngegama likaYesu. Thank you, Jesus. Jesus, Jesus. Thank you, Jesus. Likayesu. Ngegama Zonke likaYesu. izinto zobumnyama, Ngegama likaYesu. isikhundla samadimoni, Ngegama likaYesu. isikhundla samadimoni siyatsha Ngegama likaYesu. emzimbeni wakhe Ngegama likaYesu. ngegama likaYesu. Jesus. Egameni likaYesu. In the name of Jesus. Thank you, Jesus. Uyatsha. Jesus. Indlu yakho ndiyayichitha ngegama likaYesu. Ngegama likaYesu. My God. My God. Eyisayiso mntasekhaya. Be free. Be delivered. Ngegama. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Umlilo uqalela entloko uyotsho phantsi kwenyawo. Uyapenetrate right now. Ngegama likaYesu. Zonke into zobumnyama ngegama likaYesu. Be free. Be delivered. Be healed. Thank you, Jesus. Phambi izandla mntasekhaya. Thank you, Jesus. Ngegama likaYesu. Amandla kamoya oyingcwele enza umsebenzi kulo mzimba ngegama likaYesu, ngegama likaYesu. Ukusukela entloko uyotsho phantsi kwenyawo, ndithetha ukuphila, ndithetha ukuphila. UYesu wamamkela. Ndijonge mfowethu, uYesu wamamkela, zange umamkela. Awufuni uYesu enze umsebenzi ebomini bakho? Uyamfuna? Phamisa isandla ke mntanam, ithi, "Nkosi Yesu, namhlanje ndiyakwamkela ngena entliziyweni yam. Ndiyakholwa ukuba wafa waphinde wavuka, ufela izono zam. Nkosi Yesu, enza umsebenzi ebomini bam." Onke amadimoni bekade bambe lo mfana ndiyawasuffocata, wantyulisela egazini likaYesu. Namhlanje uyakhululwa in Jesus' mighty name. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Ukhululekile mntanam. Hey.